Matta, suuru 27. Waato kaŋ mo bo, day alfaga beerey kulu nda jama arkusey saaware Yesu boŋ, ngey m'a wi. I n'a haw ka kond'a ka no Bilatos se, kaŋ ga ti dabarikoono. Saaya kaŋ cine Yahuta kaŋ n'a nooyandi din di kaŋ i na wiyaŋ ciiti dumbu Yesu se, kal a ye ka kaa ka ba ye, way nga ma nzarfu nooriize 30 yeeti alfaga beerey nda arkusey se. A ne: «Ay na zunubi te, zama ay na bora kaŋ sinda taali nooyandi.» Amma i ne: «Iri wo baa fo, woodin ni sanni no.» Yahuta na nzarfey catu Irikoy fuwo ra, ka fatta ka koy ka nga boŋ sarku ka bu. Amma alfaga beerey na nooro kumna, i ne: «A si halal iri m'a daŋ ka margu Irikoy fuwo nooro jisiro nango ra, zama kuri alhaku no.» I saaware, gaa no i koy ka kusu cinakoy batama day da nooro, yaw fijiyaŋ se. Woodin se no i ga ne batama din se Kuri Batama, hala hunkuna. Yaadin mo no i na sanno toonandi nd'a kaŋ i ci annabi Irimiya me ra kaŋ ne: «I na nzarfu ize 30 sambu, wo kaŋ i n'a nooro daŋ a boŋ din nooro, kaŋ Israyla ize fooyaŋ n'a nooro daŋ. I n'a bana kusu cinakoy batama sabbay se, mate kaŋ Rabbi n'ay lordi nd'a.» Amma Yesu kay dabarikoono jine. Dabarikoono mo n'a hã ka ne: «Ni ya Yahudancey bonkoono no?» Yesu mo ne a se: «Mate kaŋ ni ci no.» Waato kaŋ alfaga beerey da arkusey mo kaa, i goono g'a kalima, a mana tu da hay kulu. Gaa no Bilatos ne a se: «Ni si maa sanni boobo wo kaŋ i goono ga seeda ni boŋ no?» Amma a mana tu i se i sanney boŋ, baa afo, kala Bilatos dambara gumo. Bato jirbey ra, dabarikoono doona ka kas'ize fo taŋ borey marga se, bora kaŋ i ga ba. I gonda mo kas'ize laalo bambata fo, kaŋ a maa ga ti Barabbas. A binde, za kaŋ i margu yaadin, Bilatos ne i se: «Wofo no araŋ ga ba ay ma taŋ araŋ se? Barabbas no, wala Yesu kaŋ se i ga ne Almasihu?» Zama a bay kaŋ canse sabbay se no i na Yesu nooyandi. Amma a goono ga goro ciiti karga boŋ, kala a wando donton a gaa ka ne: «Ma funu boro adilanta din sanno ra, zama hunkuna hindiri ra ay maa taabi boobo a sabbay se.» Amma alfaga beerey da arkusey hin jama kaŋ naŋ i m'a ŋwaaray ka ne ngey ga ba Barabbas, day i ma Yesu wo halaci. A binde, dabarikoono tu ka ne i se: «I boro hinka wo ra, wofo no araŋ ga ba ay ma taŋ araŋ se?» I ne: Bilatos ne i se: «Day, mate no ay ga te da Yesu kaŋ se i ga ne Almasihu?» I kulu ne: A ne: «Ifo se? Goy laalo wofo no a te?» Amma i kaati ka tonton ka ne: Kaŋ Bilatos di nga si hin ey ka bare, kala kusum go day ga tun no, a na hari sambu ka nga kambey ɲun borey marga kulu jine, ka ne: «Ay wo sinda taali kulu adilanto wo kuro gaa, nga nooya araŋ gaa.» Borey kulu tu ka ne: «A fundi alhakko ma goro iri d'iri izey boŋ.» Gaa no Bilatos na Barabbas taŋ i se, amma a na Yesu barzu k'a no i m'a kanji. Gaa no dabarikoono soojey konda Yesu faada ra. Romey soojey jama margu Yesu boŋ. I na bankaaray kaa a gaa, ka kwaayi ciray fo daŋ a gaa. I na karji boŋtubay handam ka dake a boŋo boŋ. I na kwaari fo mo daŋ a kambe ŋwaaro ra. I sombu a jine k'a hahaara ka ne: I tufu a gaa, ka kwaaro ta k'a kar nd'a boŋo ra. Saaya kaŋ i n'a hahaara ka ban, i na kwaayo din kaa a gaa ka bankaara daŋ a gaa. I kond'a zama ngey m'a kanji se. I go diraw gaa, kala i kubay da boro fo. Kayrawa kwaara boro no, kaŋ a maa ga ti Siman. I binde n'a tilasandi a ma Yesu kanjiyaŋ bundo jare. Waato kaŋ i to nangu fo kaŋ se i ga ne Golgota, sanda boŋ kurbu nangu nooya, i na Yesu no duvan kaŋ i margu nda tay a m'a haŋ. Waato kaŋ a n'a taba, a wangu k'a haŋ. Saaya kaŋ i n'a kanji, i n'a bankaaray fay-fay kurne catuyaŋ boŋ. Gaa no i goro k'a batu noodin. I na kalima hantum ka dake a boŋo do beene, kaŋ ne: «Woone ya Yesu no, Yahudancey bonkoono.» Woodin banda mo, komko hinka go kanjante a banda, afo a kambe ŋwaaro gaa, afa mo a kambe wow gaa. Borey kaŋ yaŋ goono ga bisa soobay k'a kayna ka ngey boŋey sinji ka ne: Nin kaŋ ga Irikoy fuwo zeeri, ye k'a cina jirbi hinza ni care game ra. To, ma ni boŋ faaba me. Da ni ya Irikoy ize no, ma zumbu ka fun kanjiyaŋ bundo wo gaa. Yaadin mo no alfaga beerey, ngey mo go g'a hahaara, ngey nda asariya dondonandikoy nda arkusey, ka ne: A na boro fooyaŋ faaba, amma a si hin ka nga boŋ faaba. Da ni wo Israyla izey bonkoono no, a ma zumbu me kanjiyaŋ bundo gaa sohõ, iri mo g'a cimandi. A naanay Irikoy gaa, to, naŋ Irikoy m'a faaba sohõ, da a ga ba r'a. Zama a ne nga ya Irikoy ize no. Yaadin no komkoy kaŋ i kanji a banda mo soobay k'a jance da sanney wo dumiyaŋ. A binde, za zaari bindi, kubay na laabo kulu daabu, kal a to wiciri kambu guuru 3. Waato kaŋ guuru 3 to, Yesu ce da jinde beeri ka ne: «Eli! Eli! Lama sabaktani?» Sanda: «Ya ay Irikoyo, ay Irikoyo, ifo se no ni n'ay furu?» I ra boro fooyaŋ kaŋ goono ga kay noodin, waato kaŋ i maa woodin, i ne: «Boro wo, Iliya no a goono ga ce.» Sahãadin-sahãadin, i ra boro fo zuru ka zaara-zaara fo sambu ka toonandi nda hari mooro, ka dake kwaari boŋ, ka no Yesu se a ma haŋ. Amma boro cindey ne: «Wa naŋ iri ma di hala Iliya ga kaa k'a faaba no.» Yesu ye ka ce koyne da jinde beeri. Gaa no a na nga fundo taŋ. Kala Irikoy fuwo kosaray taafa mo kortu za beene kala ganda ka fay ihinka. Laabo mo zinji, tondey kortu. Saarayey mo fiti, hanante boobo kaŋ jin ka bu ye ka tun koyne, ka fun saarayey ra Yesu tunyaŋo banda. I furo mo kwaara hananta ra ka bangay boro boobo se. Amma wongu jine funa da borey kaŋ yaŋ go a banda, kaŋ yaŋ go ga Yesu batu, waato kaŋ i di laabo zinjiyaŋo da haŋ kaŋ te mo, i humburu gumo. I ne: «Hakiika, boro woone ya Irikoy ize no.» Wayboro boobo mo goono ga kay nangu mooro ka fonnay, kaŋ yaŋ na Yesu gana za Galili, i go g'a saajaw mo. I ra Maryama Magdaliya bora go no, da Maryama, Yakuba nda Yosi nya, da Zabadi izey nya. Kaŋ wiciri kambo to, kala arzakante fo kaŋ Arimatiya boro no, kaŋ a maa ga ti Yusufu, kaa. Nga bumbo mo Yesu taalibi no. Bora din no ka koy Bilatos do ka Yesu gaahamo ŋwaaray. Bilatos binde lordi ka ne i m'a no. Yusufu binde na gaahamo sambu. A n'a didiji nda lin kasance hanno. A n'a gisi nga saaray taji ra kaŋ i fansi tondi ra. A na tondi bambata gunguray ka saara me daabu nd'a ka dira. Maryama Magdaliya bora mo go no, nga nda Maryama fa. I goono ga goro saara tanjay. A wane suba, kaŋ ga dake soolayaŋ hano gaa, alfaga beerey nda Farisi fonda borey margu Bilatos do. I ne: Ya nin Beeraykoyo, iri fongu kaŋ za hiilanta wo ga funa a ne: Jirbi hinza banda ay ga ye ka tun koyne. A binde, ni ma lordi ka ne i m'a saara daahirandi hala jirbi hinzanta. Zama a taalibey ma si kaa k'a zay, day i ma ne borey se a bu ka tun no. A kokor banda hiilayaŋo ma kaa ka jaase i jina. Bilatos binde ne i se: Araŋ gonda batukoyaŋ. Wa koy k'a daahirandi hala araŋ hino me. I binde koy ka saara daahirandi ka kawaatimi kar tondo gaa ka batukoyaŋ daŋ. Matta, suuru 28. Asibto banda, jirbi iyya zaari sintina susubay za nda hinay, kala Maryama, Magdaliya bora, da Maryama fa mo, i koy ka saara guna. Kala laabu zinjiyaŋ bambata fo te, zama Irikoy malayka no ka zumbu ka fun beene. A kaa ka tondo gunguray ka goro a boŋ. A takanta ga hima beene malayaŋ cine. A bankaaray mo ga kwaaray no sanda neezu cine. Kaŋ batukoy ga humburu a se, kala i gaahamey jijiri, i ciya sanda buukoyaŋ. Amma malayka ne wayborey se: Araŋ wo, ma si humburu, zama ay bay kaŋ Yesu no araŋ goono ga ceeci, nga kaŋ i kanji. Amma a si neewo, zama a tun, sanda mate kaŋ cine a ci din. Wa kaa day ka di nango kaŋ Rabbi kaŋ neeya. Araŋ binde ma koy da waasi ka ci a taalibey se kaŋ a bu ka tun. Wa guna mo, a goono ga koy Galili araŋ jine. Araŋ ga di a noodin. To, ay ya day ci araŋ se. I binde fun saara do da waasi, da humburkumay da farhã bambata. I zuru da waasi zama ngey ma konda baaro a taalibey se. Yesu bumbo kuband'ey ka ne: Wa fofo! Ngey mo kaa k'a cey di ka sududu a se. Gaa no Yesu ne i se: Wa si humburu bo, wa koy ka ci ay ɲayzey se i ma koy Galili, i ga di ay noodin. I go koyyaŋo ga fonda boŋ, kala batuko fooyaŋ furo kwaara ra ka ci alfaga beerey se hay kulu kaŋ te. Ngey mo margu nangu folloŋ, nga nda arkusey mo ka saaware. I na soojey no nooru boobo ka ne: Araŋ ma ne, a taalibey no kaa cino ra k'a zay waato kaŋ iri goono ga jirbi. Da woodin du ka to dabarikoono hanga ra, kulu iri mo ga hin k'araŋ wa da laakal tunay. Ngey mo na nooro ta. I koy ka te mate kaŋ cine i n'i dondonandi nd'a din. Sanno wo koy mo nangu kulu Yahudancey game ra hala hõ. Amma a taalibi 11 din koy Galili hala tondo kaŋ Yesu ci i se din do. Waato kaŋ i di Yesu, i sududu a se, amma boro fooyaŋ sikka. Yesu binde kaa i do ka salaŋ i se ka ne: Dabari kulu, beene nda ganda wano, i n'i no ay se. Araŋ binde ma koy ka ndunnya dumey kulu dondonandi, i ma ciya taalibiyaŋ. Araŋ ma te i se baptisma, Baabo nda Izo nda Biya Hanna maa ra, k'i dondonandi i ma hari kulu te kaŋ ay n'araŋ lordi nd'a. Wa guna mo, ay go araŋ banda duumi hala zamana bananta.